Rumannan felis anochi na kada un di boso. Ta un privilegio di por tei awenochi huntu ku rumannan. Par di karanan ku mi tin hopi dia sin mira, kontento di mira Claire, Wiley, algun rumannan akinan ku asta nan nòmber bai for di mi mente, kontento di wak bosnan hóbennan. Ta un plaser di por tei awenochi huntu ku bosnan. Anto manera hermana Esther bisa, nos ta bay papia di temperamentu, no temperansia, temperamentu. Anto ta un tema hopi interesante cu nos ta bay aden awenochi. Mi ke bisa rumannan por ta nos no caba pasobra eigenlijk si bo ke para un tiki na e teoria, mi ke pa rumannan haci algun testnan, kisas e ora no ta yega pero caminda e ora yega y nan no so yega cu bo san permit. Nos por sigui bay un tiki mas of nos tin cu wanta pero E lokual ku Dios tin pa nos awenochi, konforme Su boluntat, esei ta wòrdu duná na boso. Anto revisando esaki, mi ke pa nos hasi un palabra di orashon. Tata Santu, Señor di amor, mi ta pidi Bo pa Bo ta ku nos awenochi den e programa, ku Bo Santu Espíritu por guia nos pa ora ku nos por komprondé tur e partinan aki, ku Bo Santu Espíritu ta yuda nos tambe pa nos por pone esakinan na práktika. Ta mi orashon den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. E ora ei, ariba bosan ta proyektá e ora ei pa rumannan por haña e presentashon. Awenochi rumannan m'a titula e programa Descubrí bo mes. Ke men sa awenochi ken bo ta. Sí, e next slide. Ok, awenochi nos ta bay para na algun puntonan, nos ta bay analisa kiko ta nifica temperamento y kiko ta nifica karakter, pasobra algun biaha hende ta brua e palabra temperamento y karakter den otro. Kiko ta temperamento? Kiko ta karakter? Nos lo bai den e tipo di temperamento y nan colónan, anto nos lo bai analisá e diferente característicanan di e diferente temperamentonan y nan coló. Anto nos lo bai siña e ora ei con pa deal cu e diferente temperamentonan, anto na final nos lo bai wak kico Hesus su deseo ta awo pa nos karakter. Pasobra nos por tin diferente temperamento, pero na final Dios ke pa nos tin su karakter. Anto eseinan nos ta ban analisá huntu. Anto rei, pa esaki mi ke kuminsá ku e versíkulo aki ku nos ta haña den dos Timoteonan dos, ku ta bisa, Un sirbidó di Señor no mester pleita, pero mester trata tur hende ku kariño. Keme no importá kua temperamentu bo ta awenochi, un sirbidó di Dios mester ta kariñoso. E mester ta un bon maestro, un hende ku pasenshi, e mester koregí esnan ku ta kontra kontra dje ku suavidat, pasobra tal bes Dios por duna e hendenan ei oportunidat di kombertí i yega na un konosementu real di e bèrdat. Anto di indikando esaki, mi ke pa nos para ketu awenochi na nos mes. Para ketu awenochi na bo mes. Ken mi ta? Dikon mi ta komportá mi mes di tal manera? Bon sa hasi bo mes e pregunta ei awenochi? Òf, dikon mi ta reakshoná di tal manera òf dikon e hende ei ta komportá su mes asina? Anto dikon e ta reakshoná asina ei? Mi ta imaginá mi ta preguntanan ku nos tin awenochi di bo mes, di hendenan ku bo ta relashoná bo mes kuné diariamente. Anto, sí, siguiente slide. Anto, awenochi mi rumannan, dos hende por wak e mesun obheto, e mesun kos òf e mesun situashon, pero tòg ta mira e kos diferente. Anto mi ta puntra mi mes, Dikon? Sí, siguiente slide. Anto awenochi mi ke pa nos para ketu un ratu na e e e pintura aki ku tin. Mi sa su hende por yuda mi parti esaki tur hende por haña un blachi. Anto wak e pintura aki bon. Skibi riba e blachi, no puntra bo bisiña, no puntra yu hende. Skibi riba e blachi pa mi kiko abo ta mira awenochi riba e pantaya aki. Dus tuma bo un minuut, no comenta ke otro, skibi pa mi kiko abo ta mira riba e pantaya aki. Pasobra nos tur ta mirando e mesun kos. Ki bo ta mira? Skibi riba e papel pa mi. Bo tin un minuut pensa wak e bon, pone pa mi riba papel ki bo ta wak. Bo sa kaba ki bo wak? Anto mi ke dos hende homber djaki banda, dos hende muher djaki banda bin dilanti, anto bin bisa nos kiko bo a wak. Dos hende homber djaki banda, dos hende muher di aki bandanan. Dus nos ta net parti dos dos, dos rei. Sí, dos hende homber djaki banda bin dilanti, anto dos hende muher djaki bandanan. Laga nos wak kiko e hende homber ta mira, kiko e hende muher ta mira. Di lokal ku bo a pone riba riba bo blachi. Sí, dos hende homber, anto e dos hende muher aki banda. Sí, dos hende muhé, dos hende muhé. Sin miedu. A grato nos nos ta beba aki ora ta cuatro esnan cu ta bin dilanti prome. Ok. Bon, anto nos nos a puntra. Sí, brother ta bin tiki mas dilanti? Ok. Brother ki bo wak riba pantaya? Ami mira un karné. Un karné. Ok. So, m'a mira dos kos. M'a mira un karné, m'a mira un manera un hende un hende grandi. Bieu asina. Ok, e brother ta bisa el a mira un karné. Boso a mira un karné? No, yu no mira karné? Ok, e brother mira un karné, anto e brother a mira un hende muhé grandi. Aki banda nan. Ki hermana mira? Mi a mira un hende muhé ku e kara bieu. Sí, bo a mira un hende muhé kara bieu? Sí. Ok, ok. Ok, hermana mira un hende muhé kara bieu, brother ki bo a mira? De lucha. Sí. E ta mira un hende muhé, e ta bini kara bira djai bandanan, anto manera ku observa ta mira e su wembronan akinan, ke men ku su frente ta djai bandanan, anto aki riba nan ta su kabei pretu, pero su kara mira djai bandanan. Awor kon kon hende muhé ta yong, bieu, kon? E ta mira entre cuarenta ku cincuenta aña mas o menos. Ah, brother mira pa mas bieu. Ok, e brother mira pa cuarenta, cincuenta, brother, ok, brother mira pa mas bieu. Hermana, manita abo. Ah, maske mi mira un dama ku su kara birá na man robes. Dama. Dama ta nifiká yòn. Un yòn. Sí, un dama yòn ku su kara birá na man robes. Mi no a mira e bieu no. No. E dama yòn, sí. Ken mas a mira un dama yòn? Aha, anto ken a mira un hende bieu? Awel, den e imágen tin tur dos. Dus bo ta suppose di mira un hende grandi, no di 40, 50, ami ta mira manera di 60 bai ariba 70. Aha, 70, 80. Anto plus bo ta mira e kara bira un dama yong. Anto tin hende ta mira e bieu so ni maske kiko nan hasi nan no por mira e yong. Tin hende ta mira e yong so ni maske kiko nan hasi nan no por mira esun bieu. Anto e karné si esei si a sorprendé mi pasobra esei si bo sa por sinta numa. Bròdernan, hermanonan danki pa bosnan aporte. Ke men di esei ta mustra nos awenochi ku Kada hende por mira algu ku e so a mira, ku e otro no a mira. Anto esei ta mustra nos ku nos ta diferente i nos ta úniko. Tin hende ta ainda ta lucha pa sinta wak e dosnan. Asina, ami na promé instante ama a mira esun yòn. Anto ora mi ta papia ku Edson na kas, e ta bisa mi asina ki, E a mira tur dos, mi ta manda unda e muhe bieu ta? Unda e muhe? Te ora despues e mester a pint'é pa mi, pa mi a mir'é, anto einan bo ta mira una bes ku bo kadra habri tambe, e no ta sera mas. Pasobra ni mas ki mi hasi, mi ta keda mira e muhe ayou ku e muhe bieu. Anto atawa e hermana tin gana di mira e bieu. Na final, na final mi ta bin mustra bosan, dus ora ta mas serka, mi ta bin mustra bosan e ora ei komo ta mira e kara di e di e hende bieu. Pero asina ei. Awo, next slide brother. Ke men di awenochi mi ruman nos ta mira dos hende por wak na e mesun opheto òf situashon pero tòg ta mira kos diferente. Anto e e pregunta ta awenochi, Dikon? Ki boso ta pensa? Dikon dos hende por wak e mesun kos anto mira kos diferente? Ki boso ta pensa? Tur hende no ta e mesun kos? Aha. Next slide. Ok. Manera brother bisa tur hende no ta mesun kos, anto konforme Chris Ergris ta un sikólogo, El a hasi un onderzoek, anto den su onderzoek e ta bisa ku tur informashon ku nos ta persibí ku nos sentidonan ta wòrdu filtrá dor di un sefta interno. Ke mende nos tur tin un sefta interno. Anto e sefta interno aki ta wòrdu yamá p'e un trapi interno ku nos komo ser humano tin. Anto e trapi aki el a deskribié den ocho stap. Dus bo tin ku mira un trapi ku ta. Ku tin trei e tin ocho trei ta kana bai ariba. Anto e trapi interno aki e ta bisa nos ku number unu ta sosodé un suseso, kimen algu ta pasa, por ta un aksidente tuma lugá aki fo, un suseso. Awo nos tur ku ta bini ku nos temperamento nos ta persibí algu, kimen nos ta mira loke ku nos ta persibí por ehèmpel den e aksidente. Awo, kada un di nos tin nos norma ku nos balornan. Anto bo norma ku bo balornan ei ku ta kondusí bo ta bai hiba bo e ora ei na algun interpretashonnan di lokual ku bo ta mira. Por ta bo ta yega e bounan, tin hende ta kuminsá papia algun kosnan, por ta Abo ku tin norma, un hende ku a papia un palabra, bo ta bisa, No, e hende aki no mester a bisa e tal kos ei. Dor di bo norma ku balor ku abo tin. Pero si un hende ei banda no tin e mesun norma ku e mesun balornan ku bo tin, por ta e palabra ku el a tene ku a sona abo mahoso, e no tin ningun problema kuné. Anto, a base di bo norma i bo balornan bo ta bai traha bo konklushonnan. Anto, bo konklushonnan ku bo ta tuma Ku bo emoshonnan ku bo tin ta bai hiba na bo reakshon físiko, anto bo reakshon físiko basá riba bo norma ku bo balor ku ta bai hiba bo na un konvikshon ta bira bo akshonnan kon bo ta bai aktua. Anto e trapi aki nos kada un tine den nos. Siguiente slide. Awo, for di e trapi aki ku nos tin, e ta bai hiba nos tambe ku nos ta bai mira ku nos tin diferente temperamentu i karakter. Dus banda di di e echo ku nos ta persibí kosnan diferente, nos tin diferente temperamentu tambe. ku ta bai hiba na diferente karakternan. Siguiente slide. Awo, kiko ta e diferensha entre temperamentu i karakter? Pasobra hopi bes bo ta mira tin bes hende ta usa e dos terminologianan aki den otro, pero nan no ta mesun kos. Kiko ta temperamentu? Kiko ta karakter? Temperamentu eigenlijk ta bo forma natural di komportá i reakshoná, anto esaki ta for di bo nansementu. Dus aangeboren, bo ta nanse ku un, laat nos bisa, genétika, anto den dje tin informashonnan, anto esaki ta bai determiná kon bo ta bai komportá, kon bo ta bai aktua. Dus esaki ta di bo bo voorkeur, loke ku bo ta nanse kuné. Awor karakter ta e totalidat di bo norma i balornan. Dus bo a nanse aangeboren ku un drijfveer, ke men di ku un temperamentu, pero awor bo ta bai wòrdu formá. Bo ta bai haña un edukashon. Bo ta nanse den un ambiente, bo tin bo konvikshonnan, bo karakterístikanan, anto tur esaki awor, kon bo wòrdu eduká, kon bo wòrdu formá, ta bai hasi bo un persona ku un karakter, anto esaki ta bai determiná awor kon bo ta bai reakshoná. Anto e ora e esei ta hiba ku un karakter por wòrdu desaroyá dor di eksperensia anto segun tempu ta pasa. Ke men di bo temperamentu prinsipalmente no ta kambia, pero un bes aki nos ta bin mira ku aunke bo a nanse ku un temperamentu, e spiritu di Dios ta verwagt nos krese. Anto nan nos a mira kon bunita Dios ta bai hinka e pùzel den otro. Pasobra tin hende ta bisa, Ah, kolériko, kolériko no ta bai. Ah, sanguiño, no. Eigenlijk, Dios ta hasi posibel ku tur temperamentu ta funshoná ku otro. Basta e ta guiá dor e spiritu di Dios. Anto e karakter ei ora ei por wòrdu kambiá, por wòrdu desaroyá, anto ta bisa nos ta mira ku anke nos tin diferente temperamentu, nos tur ta bai yega na e karakter di Kristu. Ke manera e karakter por wòrdu influenshá, e por wòrdu kambiá, anto esaki por yuda nos tambe pa krese personalmente, krese tambe den Dios. Siguiente slide. Awo tin diferente métodonan awenochi mi rumannan ku nos por yega na bepal nos bisa nos temperamentu. Diferente sikólogonan a hasi diferente tèst, anto esun mas konosí ta esun ku laga nos bisa e dòkter Hipócrates, pasobra e nana a kuminsá ku e parti di temperamentu, el a hasi un òndershoek, anto esaki ta for di siglo sinku i siglo seis. Anto, den su onderzoek el a hasi, no, siglo sinku i siglo kuater. Anto, den su onderzoek el a hasi, el a bisa ku si e haña sa kua ta e humornan ku un hende tin, anto el a bisa ku hende ta konsistí di kuater humor. Anto, si bo por hasi un tèst ku nan, anto bo sa kuantu di e humornan i su kantidat den nan kurpa ta, Bo por determiná kua ta e hende ei su temperamentu. Anto si ta Hipócrates a kuminsá ku e, laat nos bisa, e método aki. Ki ta pasa? Añanan ta pasa, e nan ta sigui bou òp riba dje. Anto te ku bakana yega awor aki na Insight Discovery, ku a sigui bou òp, laat nos bisa, el a sigui traha anto riba e método di Hipócrates. Pero e base a keda e mesun kos. Anto di awenochi nos nos tin mira e ora ei un kombinashon di Hipócrates su método huntu ku Insight Discovery pa nos bai deskubrí nos mes awenochi. Bon, entonces esei ta e base. Sí, siguiente slide. Ok, ora nos para ketu na e método di Hipócrates, e ta bisa nos, manera mi a bisa hoy, ku tin kuater humornan. Kuater sustansha den e kurpa humano, anto e kuater sustanshanan ei ta bai bepal bo temperamentu. Siguiente slide. Ok, number unu, nos tin e supstansha, dus e promé humor ta sanger. Anto, den su método e ta bisa ku si ku si sanger kual ta funshoná den bo kurason, e ta asosiá ku bo kurason, si esaki ta determiná òf su kantidat. Mi no por bisa bo si kuantu e kantidat so ta tèstnan ta hasi, pero si e kantidat ei ta sobresaltá den bo kurpa, e ta hasi bo un sanguiño. Dus e komponente sanger, ora e ta un kantidat den bo kurpa, bo ta bira un sanguiño, anto ta bisa bo e personanan ku tin un predominio di e sanger tin un karakter ei ora ei alegre, optimista i sosial. Dus e ora ei aangeboren bo ta un sanguiño. Esei basá riba e método di Hipócrates. Sí, siguiente slide. Ok, e di dos komponente ku ta e bilis hel, e ta bisa bo ku e bilis hel ta un líkido ku e igra ta produsí anto e ta warda su mes den e vesíkula biliar. Dus mi a pone e nana pa rumannan por mira unda ta e vesíkula biliar, pasobra e kurason, sanger, esei ta fásil, pero e vesíkula biliar ta e órgano ei den bo kurpa, anto e bilis hel ta den dje. Anto si esei e bilis hel ei ta e kos, e e e e e e humor ku ta predominá den bo kurpa, bo ta bai bira un kolériko. Anto un ekseso di e bilis hel den e kurpa ta hiba na kolériko, anto kolériko, siguiente slide. E e e bilis na latin ta nifiká kólera òf enoho òf iritabilidat. Anto e hende aki ku tin e predominio di e síntoma ei, e líkido ei den su kurpa, e ta bai hiba e ora ei ku hende por ta rabia lié, e hende ta sinti su mes iritá, ku ta hiba e ora ei na e temperamentu Kolériko. Anto personanan kolériko ta wòrdu deskribí komo enérgiko, impulsivo i temperamental. Esei ta basá riba e teoria di Hipókrates. Sí, siguiente slide. Anto e di tres humor ku bo ta haña ta e bilis pretu. Anto esaki ta un líkido ku bo ta haña den e baso. Dus mi a purba pone e nana pa nos mira e baso si nos wak E stoma, e ta keda nèt e parti, e órgano ku ta keda banda di e stoma, dus e nana ta e baso. Anto den e baso ei bo ta haña e bilis pretu. Anto si e bilis pretu ta esun ku ta predominá den bo kurpa, e ta mas tantu, anto e ora ei esei ta hiba na melankóliko. Anto melankóliko ta e personanan ku tin tendensia serio den tristesa òf melankolia, basá riba e Método di Hipócrates. Ya, anto heri nos nos siga na e último, ku ta e flemátiko. Dus e hende ku tin e humor, ku dus ku e líkido di flema den su kurpa. Anto ki ta e flema? E flema ta un tipo di mokosidat ku ta wòrdu produsí den e pilmon, den e pulmon òf den e via respiratorio. Anto e ta supos di evitá infukshon, infekshonnan den e pulmon i e vianan respiratorio. Anto si esaki ta predominá, Mas tantu den e hende su kurpa, esaki ta hiba e ora ei na e temperamentu melankol, flemátiko. Anto e personanan flemátiko ta personanan trankil, sereno i poko emoshonal. Ki manera esaki ta e base ku Hipókrates ta duna pa ora bo hasi e tèst ku e persona. Anto esakinan predominá, e ta bisa bo e ora ei, Basá riba e tèst ku e hasi, abo ta un kolériko, abo ta un sanguiño, abo ta un melankóliko, etcetera. Pero ki ta pasa? Tempunan ta pasa, bo ta ña bo ku yen tipo di sientífiko, yen tipo di sikólogo, nan ta bisa awor aki ku e Hipókrates, e lokual su método no ta asina konfiabel. Ami por bisa. Pero tur a keda bou opsi riba e kuater temperamentunan aki. Anto Insight tambe ta usa e mesun base, pero simplemente e ta bay duna algun metodonan mas. Nos bisa aserka ku ta bay duna un divishon mas den e temperamento, pero ku uiteindelijk ta bay keda na e kuaternan. Pero un bes aki nos ta mira yora kon e ta amplia esakinan djis un tiki ku bo ta haña bo djis un tiki diferensia den karakteristika. Ok, siguiente slide. Awor, ora ku nos wak e kuater temperamentunan aki, bo ta bai mira yora ei ku e ta bai konsistí di introvertí, dus hendenan ku ta introvertí, anto hendenan ku ta ekstrovertí. Anto mi ta imaginá mi awor ki awe nochi tur hende ke sa ki mi ta. Mi ta un hende introvertí òf mi ta un hende ekstrovertí? Awor, si nos para ketu djis na e introvertí, E hende ku ta introvertí, si nos wak su karakterístikanan, pero nos mester hasi un tèst un bes aki kontestando dies pregunta, anto nos ta bai haña sa mesora, pasobra mi a pidi e wifi ku tur hende tur hende tin nan telefòn, so nos ta bai hasi un tèst online kontestando e dies preguntanan, bo ta haña bo resultado mesora ki bo ta. Un introvertido òf un ekstrovertido. Disi nos ta bin wak e kuater temperamentunan. Ora ku bo ta papia di un un introvertido en perso en prinsipio ta un persona trankil. Mi ta pregunta ta abenochi, ken bo ta? Bo ta un persona trankil? E ta un persona ku ta focus den su mes? E hende introvertí ta un persona reservá, e ta un hende hopi atento, kouteloso, pensativo, asina trankil ku e sanguiño tin bes no por kuné. Pasobra si bisa hende ki no ta un tiki zjeitu den su kurpa, ah, bo bo ke sakudié pa e reakshoná, pero e no por reakshoná. Awe ta su falta? En por otro, ta asina e ta. Dios a crea e malu? Ok, awor nos ban na esun extrovertido. Um, brother ta cambia e slide pa mi. E extrovertido e, e ta gusta papia, e ta envolvi su mes den tur cos, e ta focus riba exterior, E ta gusta dirigí grupo, e ta baliente, e ta e ta papia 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 rumannan sa mak mi rumannan òf hendenan rònt di nos ora nan bai ku bo den outo nan por papia ku bo fe ora nan drenta si ta banda abou bo ta bai di bo yega banda abou. Anto si bo ta un flemátiko mi por maginá mi kon lo bo sinti bo mes. Awenochi. Bo ke p'e paga e radio na moda di papia. Pero e no por. Ta algu malu e ta hasiendo? Ku e ta keda papia, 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 papia ku bo asina te ora ora e yega kaminda tin ku yega? E no por yuda pasobra su temperamento ta asina. Ta p'esei ora awenochi mi ruman ta hopi importante pa nos por komprondé esaki. Number uno pa nos por siña deal ku otro, deal ku nos famia, deal ku nos ser kerina, deal ku asta nos rumannan den iglesia pasobra nos tur aki dennan tin e temperamentonan aki den nos. Awor ok, laga nos ban den un test pa nos haña sa awe nochi. Mi ke pa bo djis pone riba bo papel un ratu ke bo ta pensa ku bo ta, introverti of extroverti? Ki bo ta pensa bo ta? Djis algun sekondo pone riba riba bo papel kiko abo ta pensa ku bo ta. Anto nos ta ban hasi e tèst. Ora e tèst sali, nos ta ban wak ku bo ta e kos ku bo ta pensa ku bo ta. Si, bròder, bo ta bai e siguiente slide? Ok, esaki ta e site kaminda nos ta bay subi, dus si bo tin bo telefòn huntu ku bo, konektá riba e wifi di iglesia, e kouda un hende a bisa mi ke ta pone pa tur rumannan por mir'é, e ta djis un kouda pa awe nochi, despues siguiente dia no mi buska no mi buska di subi pasobra bo no ta bay añi, ta djis pa bo por subi awor aki pa nos por hasi e tèst huntu. Mi no sa ken ta enkargá pa laga e rumannan sa e kouda, pasobra Señor e. Sí, pero tun ku pone tòg, yora pa e rumannan por sa. Oké. E ora e laga nos subi riba e riba e site. Brother bo por subi tambe e riba yori ku e rumannan por mira e e proyekshon. Ora bo subi riba e site ta bisa bo hoe introvert of extrovert ben jij. Anto den dje bo ta bay haña dies pregunta ku nos ta bay yena, anto bo ta bay haña sa ki bo ta. Bo san ta riba dje? Ablief, no ta mira e number? Ah, ok, no, yori, si. Ok. Si, si. Tiene no a caba hinke aki banda. Ja, rumannan ta mira awor, e ta bisa, Ik ben vaak degene die een gesprek aanknoopt. Dus mi ta esun ku ta inisiá un, un, un kombersashon. Anto awor bo tin ku bai kontestá si esaki ta klòp ku bo sí òf nò. Bo ta esun ku ta inisiá, bo gusta inisiá un kombersashon, e ta bisa bo eens, Ik maak graag een praatje. Ke men sí, mi ta gusta hiba un, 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 un kombersashon. Si ta asina bo ta bo ta klik riba dje. Despues tin e pa esun neutral, ke men e por pasa. Of bo ta bisa, no, mi ta oneens, mi no ta esun ku ta gusta hiba un kombersashon. Anto e di kuater opshon ta sterk oneens, ik knoop bijna nooit een gesprek aan, ke men ami nunka mi ta gusta kuminsá un kombersashon. Ya, dus bo tin e kuater kontestanan aki bo por Klik riba esun ku ta pas ku bo. Anto eigenlijk bo no ta ku pensa hopi, pasobra ku ta gewoon abo. Ke men no para pensa, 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 skibi e kos mesora ku ta pas ku bo. Ya? Ok. Brother yene numa pa bo, anto e ora ei nos por sigui. Volgende. Ok, esei ta di dos pregunta. Ik vind het absoluut geen probleem om in het middelpunt van de aandacht te staan. Kimen e hendenan aki, mi no, e ta bisa mi no ta haña yun problema pa ta e sentro di atenshon. Bo ta un persona asina? Oké, awor nos ta ban wak e e posibel kontestanan. Eens, mi no tin yun problema pa ta e sentro di atenshon. Di dos, mi ta neutral. Kimen di? Ya, tin ora mi ta gusta ta e sentro, tin ora no, mi ta neutral. Di tres ta bisa bo, oneens, ik heb liever niet alle ogen op mij gericht. Mi, mi no ta eens mes, mi no ta gusta ta para dilanti, mi no ke ta sentro di atenshon, mi ke yun wowo wak mi. Di kuater, sterk oneens, zo ongemakkelijk, mi para, mi sinti tur hende ta wak mi, mi ta gewoon tera, traga me, e ko'i no, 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 no. Kua ta pas ku bo? Kis esun ku ta pas ku bo. Ok? Bon, nos ta ban yere na e e volgende. Hoe introvert of extrovert ben jij? Ik praat weinig, ke mende mi no ta gusta papia. E prome kontesta, Helemaal mee oneens, ik praat de oren van je hoofd. Ke mende ami ta gusta papia papia, manera mi a bisa bo e hende ku ta den bo auto bai te banda bo asina. Eens, si bo ta asina, oké, bo ta marka esaki. Di dos, oneens, ik praat graag en kan soms best doorlaten. Ke men di, si bo no ta eens ku esei, oneens, mi ta gusta papia, anto tin bes mi por sigui ratel mes tambe. Si bo ta haña bo mes neutral, ke men di, un tiki si, un tiki no, bo ta kies neutral. Eens, si bo ta eens ku esaki, bo ta kies pa eens, anto sterk Eens ke men bo ta full di akuerdo ku e ponensia aki. Ya, dus ora bo ta yena bo kontesta, anto volgende. Vraag vier, e di kuater pregunta. Mi ta un hende yen di energia. Oké? Promé kontesta, Ja, absoluut, ik sta de hele dag te te stuiteren. Ya, dus ora ese bo ta un hende full yen di energia, bo ta yena e promé kontesta, Ja, ik ben lekker energiek. Tambe, mi ta hende yen di energia. Di tres, neutral. E di kuater pregunta, Ya, mi no sa, niet bepaald, mi no mi no mi no por bepaal'e. Anto esun ta bisa, Absoluut niet, mi no ta un hende energétiko at all. Tiki un tiki laf, zag, bon por yuda, ta asina Dios a krea bo, bo ta perfecto manera Dios a krea bo. Ya, entonces señor e yena bo contesta. Volgende, ok, pregunta number sinku. Ik steek anderen altijd aan met mijn entusiasme. Mi ta un hende ku hopi entusiasmo, ora ku nan wak mi, nan ta haña gana gewoon di di biba. Ya, si bo ta un hende asina ei. E contesta ta: "Ja, ik ben vaak gewoon zo enthousiast, ik kan het niet verbergen." Ke men di, hende mester mira, den hende aki, hende super entusiasta. Si de promé pregunta, contesta di dos, ja zeker, als je ergens echt enthousiast over bent. Tambe, dus bo ta mira e persona e of bo kies neutraal. Anto, esun ta bisa, "Ik kom niet altijd heel enthousiast over." Ke men ora bo mira hende e, bo ta mira kaba, ku no ta hende masha entusiasta, entusiasmá. Anto, nee, dat herken ik absoluut niet. Ke men e kos ei no ta den mi karakterístika. Ni maske bo bo forsa koi den mi e no ta sali. Ja, bon. Zit pregunta nummer 5. Volgende. Pregunta nummer 6. Op feestjes, borrels en andere sociale gelegenheden heb ik de tijd van mijn leven. Ke men un hende ku ta gusta fiesta. Ja, promé kontesta, ik ben dol op feesten, dus bo ta gusta fiesta. Ja, ik hou best van een feestje. Ja, no ku ta mi gran kos, pero mi ta gusta tambe si. Dus bo tin neutraal. No semper, niet altijd, bijna nooit. Tin echt, no pidi nan pa un fiesta, bo ta daña nan dia pa nan. Pa esun ku ta gusta, e persona e ta hopi laf, pero pa e persona ku no ta gusta, ta abo abo super druk bai bo kos. Asina e ta. Ja, de señora Eva ta yena, oké. Vraag 7. Ik heb liever een handjevol hechte vriendschappen dan een leger aan vrienden. Ke men di si mi tin un, dos, tres, hende ku ta echt mi amigu sufisiente. Ja? Oké, kontesta nou. Bij Masabao brother. Nee, ik heb juist graag zoveel tur hende por ta mi amigu. Tur hende ta mi amigu anochi. Si bo ta asina, bo ta yena pregunta. Nee, ik wil veel vrienden hebben. No, no tur hende, pa mi ke tin hopi si. Di tres kontesta, ja, ik heb een paar hechte vrienden genoeg. Ke men mi un paar, tres, kuater, sufisiente. Di for di mi jonge jaren nan bira bieu ta nan ta mi amigunan ku mi tin. Anto asina helemaal eens. Ta asina bo ta yena. Anto volgende. Ja, pregunta nummer 8. Soms stort ik me van de ene op de andere activiteit zonder daar eerst goed over na te denken. Dus tin nan ku no ta pensa bon kiko nan ta hasi, mesora nan ta kies pa un aktividat, mesora nan ta kies pa un proyekto. Bo ta un persona asina anochi, ja, altijd, bo ta kontestá. Ja, dat is wel herkenbaar. Dus bo ta rekonosé kos den bo, neutraal. Nee, ik denk meestal eerst goed na, dus bo ta echt un pensadó. Nee, ik ben juist erg bedachtzaam. Ke men di semper mi ta pensa promé ku mi tuma kualke desishon. No importá ken pone preshon, mi ta pensa promé. Ja, volgende. Oké, pregunta nummer 9. Mijn gedachten dwalen vaak af. Ook als ik midden in een gesprek zit. Ke men di, esei ta hopi pret, no? Ke imaginá bo ta papia ku hende asina ku diripiente hende su mente a bai. Anto awor mas, kiko tur e tabata papia ku bo. Dus si bo ta un persona asina, ne? Den kombersashon, mente ta dwal bai riba ke otro kos, menos e kombersashon. Oké, anto promé kontesta, nooit last van, dus bo no tin, no ta kaso. Nee, ik dwaal niet snel af, ke men di, bo ta keda on den kombersashon, bo mente no ta bai otro kaminda. Neutraal, ja, dat gebeurt me wel, tin be ku bo mente ta kita bai for di ene ku bo ta papia kuné. Ja, erg herkenbaar. Dus ik wil zeggen, dat is de ku bo ta rekonosé. Si, volgende Eore. Aha, di 10 pregunta. Ik vind het leuk om gekke streken en grappen met anderen uit te halen. Bo ta, bo ta gusta hasi joke? Si bo ta gusta hasi joke, ja, helemaal mee eens. Un hende aki ta gusta, het is centro di atenshon, te ora te grapjes joker. Ja? Ja, ik neem mensen wel eens in de maling. Neutraal. Nee, dat doe ik niet vaak. Dus mi gusta hasi tipo di grapjes, joke. Ja, depende. So, no nesesariamente joke mester ta malu, hè? Komo kristian, bo por hasi joke tambe sano. Nee, daar hou ik helemaal niet van. Paso gewoon e kos no ta den bo. Ja, volgende. Aha. Oké, vraag 11. Mijn wereld zou vergaan als ik niet vaak genoeg naar feesten, partijen en andere sociale gelegenheden zou kunnen. Ke men di bo bida ta kai den otro, kasi bo por haña un manera, si bo ta den tempu di covid, tur kaminda será, e koe posibel loko, pasobra bo mester di hende, bo mester di aktividat sosial pa bo sinti bo bon. Si esei ta loke bo ta sinti, si ta bo voorkeur, bo tin ku sali, bo tin ku sosialisá, ya eens, e kan nit zonder, ke mi mester dun mei na aktividatnan sosial, sino si no e ku ta hasi bo super tristu, neutral, mijn wereld zou niet vergaan, un hende ta bisa bo, mi por a keda den e tempu di covid gewoon serai den bintikuater shete, nada no ta sosodé, pasobra mi ta disfrutá di ta mi so. Geen probleem voor mij, lekker rustig. Oké, bon, volgende. Ja, pregunta nummer 2, penúltimo. Ik ben vaak lang bezig met reflectie en ga niet snel over tot actie. Keda pensa, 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 pensa. Bon, ki dia bo ta hasi e kos aki pa kaba? Ki dia bo ta tuma desishon pa kaba? Ke tu bai shon ta pensa? Sterk oneens. Ik ben een en al actie. Ke men di tiene mesora na pensa un kos, mesora na tuma un desishon. Oneens. Ik hou wel van aanpakken. Ke men di mi ta trata kos, mi ta tuma desishon fásil, neutral. Eens, ik kan soms wat lang wikken en wegen. E por sosodé ku mi ta tuma desishon fásil, anto helemaal mee eens. Ja? Volgende. E último pregunta. Ik vergeet soms bij anderen te checken of mijn ideeën wel overkomen met de manier waarop zij dingen ervaren. Ke men di, Mi ta lubida mes ku e mundu ta eksistí, ta mi kon mi ke hasi, anto mi ta keda di focus riba lokual ku mi ke hasi. Tiki bes mi ta bai konsultá e e kon e otro por a mir'é. Bo ta un persona asina avenochi? Sterk oneens, dit erken ik helemaal niet. No, semper tur loke ku mi hasi mi ta tene kuenta ku e otro, mi ta bay stemmen af ansi bo ta di akuerdo. Nee, daar heb ik weinig last van. Neutraal, Ja, daar heb ik soms wel last van, dus ku bo ta lubida di tene kuenta ku otro hende stemmen af. Ja, dat klinkt ontzettend herkenbaar. Dus mi ta ègt rekonosé e kos ei, ku bo ta un hende asina konsentrá riba bo mes, no mester ta malu tampoko, ku bo ta lubidá mes di tene kuenta ku e mundu i stem af nan opinion kiko nan ta pensa. Oké, volgende, entonces si bo esaki ta e último, je krijgt zo de uitslag te zien. Si ta bon, yena bo e-mailadres si bo tin. Akinan, e otro dos pregunta na wòrdu ku nan, anto primi volgende. Anto bo ta suppose di haña bo resultado awor aki. Anto bo haña bo resultado mi ke kuater hende. Dos aki banda atrobe, dos aki banda bisa mi ki bo ta, anto si el a kuadra ku e tèst, ku e uitslag ku bo ku bo a risibí. Ok, ken ke ken ke bisa ki bandanan? Bos haña bosnan uitslag? Ken ke kompartí nan uitslag? Yuena no ke banda no ke kompartí? Sí, ki brother, ki ki el a saka? Aha. Ok, kiko brother ta un introvert of un extrovert? Brother ta un flemático. Ok. No, pero ya bo sa di bo mes ke bo no a kompar'é ku un tèst. Bon, un beki nos ta mira na brother bèk. Ken mas aki banda nan a hasi e tèst? Bon, meimei akinan, yuna no a hasi e tèst? Yuna ke kompartí ke nan ta introvert, extrovert? Ki bo sa di bo? Ablief? Introvert, introvert, introvert. Ken ta extrovert aki banda nan? Hermana ta extrovert? Medio, ok. Ki Ivan ta? Extrovert? Si? Ok, aki bandanan, ki nos ta? Introvert, extrovert? Extrovert. Base bo bo uitslag? Anto la sali loke bo a pensa? Extrovert, aha. Aki bandanan? Introvert, e bo a hasi e test, el a sali tambe introvert. Tin extrovert? Extrovert. Bo a hasi e test tambe? El a sali tambe extrovert. Ok. Awo, laga nos bai e next slide, ke mende yora ei nos ta haña sa awenochi ku bo ta un introvert òf bo ta un extrovert. Awo, ora ku nos wak e temperamentunan, si, Nos ta bay mira cu mi banda links aki, no, pasobra ta bira net omgekeerd, mi para asina aki awor aki. Mi banda links mi tin e melancolico, mi tin e flematico, anto mi banda rechts e colerico cu e sanguiño. Conforme e metodo di Hipocrates, Ku no ta tene kuenta pasobra e parti Insight a agregá aserka ku banda ku bo tin e kuater temperamentunan, bo tin e hende tambe ku ta basá riba gevoelens, ke men di loke e ta sinti, òf e hende ta basá riba su pensamentu. Ke e no ta un hende ku ta aktua basá riba emoshon, lokual ke e ta sinti, pero ke ta un hende basá riba Loke e ta pensa, ke men su pensamentu tambe ta dirigí. Anto ora nos wak e melankóliko, kiko e ta bisa nos awe nochi? Banda ku bo ta un ekstrovertí òf un introvertí, bo tin e melankóliko ku ta un introvertí, pero bo por ta un melankóliko introvertí, pero ku ta aktua basá riba emoshon. Anto bo bo ta un melankóliko, dus un hende melankóliko introvertí, pero ku ta aktua tambe basá riba emoshon. Dus, tantu pensamentu komo emoshon. Anto bo tin bou di dje bo tin e flemátiko ku tambe por ta un hende, un flemátiko ku ta basa su mes riba pensamentu ta dirigí su mes, òf un flemátiko riba Emoshon. Un bes nos wak aki ki ta e diferenshanan. Anto bo por ta un sanguiño ku ta basa bo mes tambe riba emoshon òf pensamentu, òf bo ta un sanguiño ku ta basa su mes tambe riba emoshon òf riba pensamentu. Anto ora bo wak e melankóliko. Nos ta bay mira awe nochi cu e melancolico, dus ora un persona ta melancolico e ta un persona sumamente creativo, si nos wak e e melancolico, hopi persona melancolico bo ta mira cu nan por bira un artista, nan por bira un pianista, ta hendenan sumamente talentoso, hendenan creativo, sensibel, idealista, dus hendenan cu ta echt gusta soña, nan ke realisa Aktonan den bida òf nan ke bira por ta un artista, un komediante òf nan ke bira un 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 minister ke bini for di bo yòn ya nan mes bo ta soña pa realisá algu. Anto banda di dje nan ta un personanan hopi delikado, analítiko, dus un persona melankóliko ta ègt analisá, ta gusta analisá promé ke tuma desishon, anto un persona sumamente apnegá, dus un hende hopi fiel. Dus esei ta tur e kualidadesnan bon di un melankóliko. Pero banda di dje, dus esei ta su fortalesanan. Pero banda di dje semper nos tin debilidatnan tambe. Anto un melankóliko, banda di e echo ku e ta super sensibel, kreativo, e ta un persona krítiko, e por ta un persona hopi negativo, anto ta bisa tin bes e ta kai den melankolia, e ta un persona ku por bira konfuso tambe, Vengativo, ke mende e no e no ta lubidá ora bo hasié algu, e ta keda venga, anto un persona sumamente egoista. Entonces esei ta e parti la nos bisa di debilidat ku un hende melankóliko tin. Ora nos wak e ora ei e kolériko, ta su opposite, Su cualidadesnan cu e colerico tin, e ta un un persona super energetico, ke bende yin energia, ke bende si bo ta den un grupo awor aki, nos tin pidi un lider pa haci un cos, mesora e colerico a sali, el a tuma e touw, e ta bay haci e locual ke tin cu haci, e ta un persona sumamente optimista, nada no por, cuenti no por, no, nos ta bay haci'e posibel. Sumamente independiente, un lider di naturalesa, audas ke men di hopi kurashi. Anto esei mes por pone tambe ke ta parse un persona hopi kruel, e por parse, pero un persona sumamente produktivo, hopi boluntat pa hasi kos i pa laga kos sosodé. Esei ta tur e partinan bon. Pero di e otro banda e tin su debilidatnan tambe. Dus un persona kolériko dor ku e ta asina energétiko, impulsivo, pusha pa yega na su soñonan, na su metanan, esei por hasi el e ora un persona hopi prepotente. Dus prepotente nifiká hardnekkig ku bo por bisa. Juist. Anto banda di dje yora e por sier tambe un persona hopi intolerante, hopi insensibel, pasobra bo ke hasi e kos ku bo a pensa ku ta bon pa hasi, entonces si tin hende ta stroba bo pa hasi, bo ta pone na un banda pa bo hasi bo kos. Anto esaki ta pone yora e ke por bira un persona hopi dominante, pasobra yora e e ke ègt alkansá su metanan, anto nan por haña un persona yora hopi dominante, sarkástiko, renkoroso i asta astuto, pa asina e por realisá su soñonan. Entonces esei yora ta e parti di e kolériko. Banda di dje yora e bo tin e flemátiko, ku atrobe ta introvertido den su mes, hendenan sumamente trankil, Kumplidó, efisiente, sumamente diplomátiko, ke men di bo no ta bin haña un flemátiko nunka ta bin papia un kos bo sa pa pone un hende den shòk pasobra e ta e palabra ei e tin ku pensa bon ku e ta bin trese koi den su mihó forma di diplomasia pa e no hasi e hende doló. Anto sumamente ophetivo, práktiko. Un hende ku hopi sentido di humor tambe. Dus bo por mir'é ketu, pero esei no nifiká ku e no tin sentido di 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 humor. Dus e tambe por hasi joke etsetera. Pero e tin su debilidatnan e ora ei pasobra mesun trankil ku e persona ei ta, Mesun indeciso e ta. Kende e tin cu tuma su tempo pa e pensa, pa e pensa, pa e tuma decision. Tempo ta pasa, luna ta bay, ainda e ta pensa. Bo por imagina bo? Anto, di su otro parti e ora ey, Hopi desmotivá, desmotivante e ora ei pasobra e hende tin ku keda pensa, pensa konstantemente kiko ta bai hasi. E ta un persona tambe hopi egoista, ansioso i kobarde. Dor ku e ta asina trankil mes, e ta bira un persona kobarde. Awor, imaginá bo awenochi bo ta un kolériko. Kasá ku un flemátiko. Ante ku ta omgekeerd. E muhé ta kolériko, e hòmber ta flemátiko. Bat anochi drumi un kos ta zona den kas ei denan. Ken tur belando bai wak? Ablief? Ken ta Bon, bo por lanta wak ki ta pasando aki den? No, bai wak abo. Ya, ki bo por hasi? Si bo sa ku e ta flemátiko, e ta un kobarde, no ta esun ku ta trèk promé, tuma e promé stap i ora ki abo ta hasi? Tuma bo akshon, kana bo wak ki ta pasa e denan, pasó. Sí, hermana. Sí. Sí. Un bes nos ta wak, tin un otro test, nos otro bes logra hacié. Sowieso mirando e tempo, pero ta hopi interesante, mi ta bisa rumannan e site, bo por subi, tin 25 pregunta ku bo tin ku kontestá. Ora bo hasi e 25 preguntanan aki, e ta bay saka precies kua temperamento bo ta. Awor, pa mi bin bek, pa mi wak esun ultimo ku ta e E sanguiño, dus e persona sumamente extrovertido, un hende echt dushi hende, amistoso, entusiast, hopi compasivo, echt compañero, super social, tur hende ke tinesi den nan compania pasobra ta trese alegria. Anto manera tin be ami ta bisa na mi trabou tin un mucha muher e ta e ta echt e zonnetje di e afdeling. Ke men asina alegre, kontentu, bo ta gewoon dushi pa tin e persona ei bij mei di bo. Tur su kosnan bon. Pero di e otro banda e persona aki ku ta super soshal, di e otro banda e ta super indisipliná, e ta super impulsivo, Eksagerá, ke men di ora ku un kos a pasa, bo ke sa un historia, bo tin ku wak ta ken ta bin konta bo. Si ta un sanguiño ta bin konta bo, ya kaba bo sa e ta bin e koe den tur su eksagerashon. I bo sa no ta tin un. Anto ora bo bai wak, nada. Bo mester mira e outo ke ta kore. Ora bo wak bo ta manera bon. Ta su forma ke men bo sa ku ta asina e ta ke men e eksagerashon tur ku bini. Anto banda di dje komo e ta asina soshal e ke yuda tur hende e no ke bisa no anto ta besi e tambe yora e un persona ku inkonfiabel. Inkonfiabel anto no stabil. Ke men e kòbientu ku bini e sanguiño a bai su tras. Dus el a tene esaki awe, el a bai tras di esaki, e ke bai aki, e ke bai aya, no tur hende konstant. Dus ora bo sa kaba di dje, si bo tin sierto metanan òf sierto proyektonan, teniendo kuenta ku esaki bo sa, ah no, e hende aki mi mester di dje den funshon aki, esaki no, pasobra e no ta un hende firme. Asina e no ta stabil. Dus esei ta e karakteristikanan òf e debilidatnan anto di e sanguiño. Awor, siguiente slide. Ora nos wak akinana nos ta mira tòg e kuater karanan. E kuater karanan aki ta relashoná ku e temperamentu. Dus e sanguiño, e hende alegre, e koleriko, asta na su uitstraling bo ta mira ke ta un koleriko. Mayoria be anto e kos prèt ta ku ora nan ta pinta e koleriko ta un hende kara kara será. Bo san konosé hende ei? Un hende ku tur ora su kara ta será bo ta bisa bon si hende no por hari. E koleriko, e flemátiko, semper bo sa su kara ta manera un tiki kon bo bisa? Sí, bo ta mira na su wowo ta manera down. Mester tin energia. E melankóliko, mas o ménos mesun kos. Ke mena un hende su uitstrale eigenlijk bo ta supos di mira ken e ta. En por skonde esaki. Next. Dus akinan bo ta wak e plachi aki. Kua bo ta kere ta esun den e hòki kòrá? Kua dje temperamentunan? E koleriko, dus hopi bes su uitstraling ta asina ke un hende bo ta mir'é sa su kara ta furioso, será, konstant. Un hende kara será. Esun geel, den e hòki geel, ki bo ta kere e ta? Ta e sanguiño ke un hende semper bai bo ta mir'é alegre, kontentu, gusta papia. Esun bou di dje, blou. Gusta soña, bo ta mira to? Pensando, ah, ki mi ta bay haci, ki mi ta bay bira. Ta e melancolico, anto esun otro ta e flematico. Y ora ki meni eigenlijk na e hende su uitstraling ya caba bo ta suppose di mira kico e ta. Ok. Mi ta bay bula esaki rumannan, mirando e horario, cuanto rato mas mi tin? Cuanto, ki ora mi tin awor aki? Ablief? Ok, mi ta bay ultimo cinco minuut. E test mi ta bay bule, an, pone, si bo, nos por pone pa e rumannan por mira. Dus, aki nanan bo subi online. Bo por hasi e tèst aki pa bo mes. Bo ta haña bintisinku pregunta, anto bo ta kontestá e preguntanan aki. E ta bay saka ki bo ta. Mayoria bes bo no ta un temperamentu so. E ta kombiná ku un otro temperamentu. Dus sea ku bo ta un melankóliko kolériko òf un sanguiño flemátiko, un flemátiko sanguiño. Dus bo e ta e ta e ta kombiná. Anto ora bo kontestá e bintisinku preguntanan aki, E ta saka presis pa bo kiko bo ta. Dus den un par di minuut bo ta haña sa bo temperamento. Ya, dus yora nos saka e e website anto yora nos por hasié na kas. Bon? Ok, trene ku ke tine a sak'é. Sí? Ok, bon, yora nos ta bai next. Sí, e next slide. Ah, no, warda. Ok. Sí. Sí? Aha, next. Ok. No, bo lesa aki numa. Mi ke pa nos bai na e parti kaminda awor, pasobra nos tur a mira nos por tin diferente temperamento. Nos por ta un melankóliko, un kolériko, un sanguiño. Pero ongeacht awor aki di e temperamento ku nos tin, ku bo a nanse kuné, esei no ta nifiká ku pasobra mi ta un kolériko òf pasobra mi ta un sanguiño ku tur su debilidatnan ke por tin i tur su fortalesanan, asina mi ta, asina mi tin ku keda, mi no por yuda. Nos a komprendé ke mi no por bisa, An, pasobra mi ta un flemátiko, mi no ta gusta sosial, anto e ora ei mi ta biba ku un hende super sanguiño, ta nifiká E so tin ku bai laga nos bisa tur kaminda ke tin ku bai, ami ta sera mi mes den mi kuarta kama pasobra flemátiko mi ta, flemátiko mi ta keda. No kansa mi pasobra ta asina ki manansi. Anto, finalmente nos ta bin mira mi rumannan, ora ku Dios ta bin moldia nos pa hiba nos na su karakter, no ta importá awenochi ku bo ta un melankóliko, un flemátiko, un kolériko, un sanguiño, pasobra Dios ta hiba nos na su karakter. Anto awenochi mi ke bai wak pa nos wak, pa nos bai terminando, nos ta wak dos sita. Ku nos ta haña den e buki Temperamento i Karakter, Mente, Karakter i Personalidat, kaminda e ta bisa nos ku nos individualidat awenochi no ta algu pa nos keda tene na dje pa bisa ku nos no por kambia, pasobra Dios tin e abilidat i Dios por kambia nos. Laga nos ban wak. Sí, nos a bula eseinan, mirando e ora. Sí, sí. Ok, mi ke pa nos para akinan, na e, na e sita aki. Kiko Hesus su deseo ta pa nos karakter? Anto den Testimonio para los Ministros, página 421, e ta bisa, La conversión cambia las tendencias heredadas. Una conversión genuina cambia las tendencia hacia el mal heredadas y cultivadas. Anto e ta bisa, No han de ser esclavizados Por la herencia, la pregunta que debemos considerar es esta, Tenemos los atributos de Cristo? Las excusas no tienen valor. Toda la circunstancia, todos los apetitos y pasiones han de ser siervos del hombre que teme a Dios y no sus amos. Anto ta bisa, El cristiano ha de ser esclavizado, no ha de ser esclavizado por ningun hábito o tendencia heridada o cultivada. Ke mende nos no por bisa awenochi, Mi no por yuda. Ta mi herencia, mi no por yuda, ta mi genetica, ta mi mama, ta mi tata. Ke men nada di esnan awenochi no por ta un motibu. Pa nos keda pegá na e karakter ku nos tin. Ke men di Kristu por kambia tur tendensia heredadas. Anto e otro sita, next slide, e ta bisa, La fe purifica las imperfecciones heredadas. Lo que por una inteligente comprensión de las escrituras consideran debidamente la cruz, los que creen verdaderamente en Jesús tienen un seguro fundamento para su fe. Tienen esa fe que obra por el amor y purifica el alma de todas sus imperfecciones hereditarias y cultivadas. Ke men, esunnan ku ta kere berdaderamente den Hesus, tin un seguro fundamento pa su fe. Anto e amor ei ta purifiká nan alma di tur imperfekshon hereditá. Ke men si nos awenochi a heridá, heredá kosnan den nos genétika, e amor di Kristu ta supos di kambia nos i transformá nos. Anto esei ta e kos bunita ku ongeacht di nos temperamento ku nos tin, ta bisa mi ta bisa un mi ta bisa an e kolériko no por biba ku un kolériko. Pero esaki no ta kuadra pasobra tur e kosnan malu ku tin den un kolériko Dios ta supos di transform'é. Tur e kosnan malu ku tin den un flemátiko ku un flemátiko ku nan ta bisa ah nan lo pasa super laf, Dios ta supos di transform'é. Ke men tur temperamentu awenochi por biba ku otro, anto por yega na e estatura di Kristu. Pero simplemente ya nos tin un permití e Spiritu Santu di Dios hasi esaki den nos. Anto mi ta spera awenochi mi rumannan ku e tema aki e por a yuda nos pa nos por deskubrí nos mes, nos temperamentu, anto banda di esaki ku nos por sabi ku tur kos ta posibel pa esun ku ta kere den Dios. Ke men di si awenochi bo tin un, komo ta bisa, algu malu den bo karakter, nos por bai na e pianan di Hesus i pidi Hesus transformá esaki pa nos, pasobra e ta bin yuda nos krese. Anto ku esaki e ora ei nos mester por ta trankil ku no importá ki karakter nos yu tin òf no importá ki karakter nos pareha tin, ku e amor di Kristu ta biba den nos, nos ta hasi nos, bisa nos hogar un shelu riba tera pasobra ta Hesus ta biba den dje. Anto ku Dios por bendishoná nos awe nochi, anto esaki por por yuda nos pa nos por krese mas ainda den e amor di Kristu. Di ora ku Dios por bendishoná nos. Sintiendo so un par kalor aki dilanti. Sí, e lusnan. Rumannan haña e programa aki informativo?